عبد العزيز بن باز ابن عثيمين وغيرهم توا يمبي بدا امام ابن باز ويني امام ابن تيميه ويني توا غدو مبتدئ ضال ندريم توكي بلا بفوري وينا قال ابن تيميه وينا ابن تيميه وتوكي ولا وينا غدو سنه قال ائمه السنه فليحذر الانسان بادم فينت بودون واتا حكيلو اندا لا ولا مغلو بحجته ودليله لا بالدعوه نبي اجو حديث من النبي جو يا ما قل عليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين تمسكوا بها عليكم لو بيغو الزموا لسمه بني شراء الحديث انبي لسمه سنه بسنه لوتنان بيام ابو بكر وعمر وعثمان وعلي تمسكوا بها نجوكي سنه من بطم كرلي كتانجو فيكا وعضوا عليها بالنواجذ كوادي ngam yimbe bid amaran esto سيتعلقون بالمتشابهات ولا يردون الى المحكم بنفس جلور ديم بيا قال لا والاسر ان الانسان لفي وزر هاي من بيا يو حالا غونغا بن بولواتا غدو بو نفس جلور دي بيا الله تندوي الله يدي ودو بذكري لا من قال لا اله الا الله من كان اخر كلام لا يدخل الجنه يذكر مثل هذا الكلام الذي ليس دليلا على عمله نادو مجبو دو كوغال ماكو يو غاتي حكيلو بودوم يمبه فوري دودان سيدخلون البيوت والمساجد ابن مسعود وي الله يردو موي زمن تسوغي يمبه غار الناس جولور دي مودون be aaja be ngazina on be deftere Allah وقد تركوا كتاب الله وراء ظهورهم be accube deftere Allah bo hayati be nasire be mare gambe jangainde نعم كشان التبليغيين بجنگو من بجنگاينده بنفتا بجنگا آية قوتل انفروا هبابا بجنگا والأسري لو كم جي ميبوغو جي سرقوغو السفاء من الناس والسذج من الناس رجو جي دفتر نفومار نتسكراجي دريول قالو رجو إني دو فينيترجي لو كم فضل التلبيس على الناس كان جمال لينغاتنا كيلو يمبدون بشرغان يمبي يلبس الحق بالباطل بقرنا ثورة لمشة غونغا وهذه تسمى شبهة فالشبهة شبهة لأنها تشبه الحق لكن ليست من الحق في شيء شبهة دو بايغو هنده من نندي بي غونغا أما تو غونغا فيستا ما جو إنا ما ببالونده أتا ما فيري ماري نادم غونغا إنو كبترتا فيستو غونغا ها فيستا إتا أتا فيوري سنا بي أندل تو دليل من سيم بي بنتا نغم بي أودن be cankititto bal bangiyeten hande be aaje hawtugo yimbe wada istimaji wada kaza wiya hawtan yimbe walla atime en ha walla be ha wadani ahlul bid'a lahum subul kathira be don mari la bidudi jamum yidgo annabijo julbe don jodi wallahi yakeji sadi nyawuji ngadi filuji jata ndikka yimbe tasba jangal quran ahlul bid'a lahum subul wa wasail kathira li idlal bani al bashar halku go bibbe adamen النبي جو يعضوا عليها بالنواجذ نتي سنة من بيقجد جمون موجب سنة بي والنواجذ مؤخرة الأسنان قجد دو نيه شكتير قند قندرتون دنجي أتاكي نغم سنة دو تو وندي بي يمبه بدا نجبتت سنة ماذا كان جم الله هدي جورو داغو بي يمبه بدا الله هدي نان غوازوجي مابه كودum tafsir kona bid'a man be bolwata to tijaniya joro wazina كل جماعة التبليغ دوازنا يم إخوان المسلمين ولا من بجماعة التبليغ كو بنقرتتا كو بدون غازنا كو تفسير بنغازنتا كو فقه بنغازنتا دغتاكو يا غوازمان دغتاكو نان غو كاسيت جمابه هذا دين يا إخواني هذه أحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وآيات من كتاب الله جل وعلا نادم هذا في جرده كما سنبين إن شاء الله جل وعلا بالأدلة الواضحة والبراهين الساطعة بهجاج لابي بآيات جبو تمجده بنانانجي تو مبتا كدو ولا حال لا تيكا كلتيكا مسألة المنغم حالا والمن أمها دو هجاج دي موجب سنة دوكي دي مبولودن دو منجترو دي مبولوتنا درسة من فير دو تو قدوي وابك مسألة من أعطيناه سنة كاملة en dokkan mo hitande timmidinde lebbi sappo e ɗiɗi o yaa o wadda o asbatna ma huwa khilafu hadihi almasail ko lutata mas'alaji ɗo kanjum jotta on nanan no yimɓe giɗi ñiñorago sunna pat ɓe ñiñorta ko sunna be boliɗe innama be kuudi noon
yimɓe sunna yimɓe mallum en wasinoɓe dow sunna ɗo ɓe kuɗi yimɓe ɓe mbini ɓe kaza wala ko ɓe mbiɗo nda ko annabijo wi nda ko ibnu abbas wi nda ko abou hurayra wi nda hadise ol ɗo nda gurtinɗo ngol nda pilliɗo ngol wala ananata hum yushagibun désordre wa mushagaba la tasma'u li hada alquran walgaw fihi la'allakum taglibun lakin lan yaglibu ngam allah windi wi nuɗɗinɓe mo tokkiɓe ɗatal saabu en ɗo kamɓe jaloto kataba allahu la aglibanna ana wa rusuli walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun fasbiru ya ala sunna muñe warhamu nnas kinne ɓiɓɓe adama en tabite dow lawol lamgol jange cankite dina labka ɗo kam yahtadi bidhalika kathirun min alkhalq ta kakkilane almushagibun wala ahlu alfawda wala ahlu aljahli na majjuɓe na wonɓe dow laabi laatiɗi kalluɗi walla ashabu almatami'i addunyawiya la taltafitu ilayhim falyushghilkum talabakum lililmi sugla on ɗaɓɓitirgo andal sugla on sankitirgo andal sugla on joɗago ha joole modiɓɓe sunna hunjago defte sunna hunjago ahadithu rasulillah sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam annabijo e gatten sunna ɗo ɓe gaggidde wa iyakum wa muhdathati l umur fa inna kulla muhdathatin bid'a o wi en o rentini en ko lutata sunna man yo ɗo annabijo limti mas'ala ko hollata sahabo en ɗo tedduɓe gonga ɗo gal maɓɓe woni gonga wonata gal ɗarigaji feere ngam tokkiɗo sunna ɗo annabijo tokkiɓe salaf en e tokkiɗo fewre bo o aƴa wiyoɗo tokki annabijo lakin huwa yattabiu cheikhahu الذي رأى رسول الله يقظة أو مناما واستحدث له كثيرا من البدع إياذا بالله جل فتنني مو بدعا جدود جمم دو يوغا حديث جدي چappotoden do modum derrabe ha finditingo en do bural sahabo en annabi من عليه الصلاة والسلام وسنذكر بعض الآثار en don limta yoga آثار عن سلف هذه الأمة سلف أمة تورن من دو بندر مودي سنة جابي أصحاب en mawɓe nder modiɓɓe sunna ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ɗumeɓe mbi'ani sahabu en annabijo خرج الدارمي بسند صحيح كما ذكر ذلك غير واحد من أئمة السنة حديث المنقول ورق الحديث عبد الله بن عمر رواية فيرب ورق الحديث عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه ماذا قال ابن مسعود وي من كان مستنان فليستن بمن قد مات komo yiɗi yaktago o yakto mayɓe komo yiɗi yaktago yakto mayɓe ɗum ɓen mayɓe ashabu rasulillah zaman man ɗo oɗo wolwana yimɓe yeeso maako ngam zaman maako ɗo yimɓe puɗɗi bidwa zaman ibn mas'ud ɗo o jaaɗo tawi yimɓe ɗon jooɗi ha julurde gaɗa zikiri tijjaniya ɗo o tawɗo ɓe ɗon gaɗa ɗum ha nder julurde nde o yehi o wolwani ɓe ɓe mbimo ɓe accata ɓe mbimo na allah mbiɗo faskurullaha zicran kathiran na ma aradna illa ɓe mbi se hayru ɓe giɗi nana yimɓe ɓe ñowata go ɓe anda degré gedde ɓe anda dina labka ɓe anda geddal maɓɓe ɗo kallungal ngal ɓuran jeenu ngal ɓuran yargo giya hawta julurde weyta leppol allah la ilaha illallah geddal man ɓuran jeenu ya ibadallah qulu dhalika bi mili afwahikum mbi haalawol man fi ayi makan wa fi kulli zamanin hada kalamu salafina salih ɗum boliɗe tongade a salafu hadihi l umma ngam gedde mawɗe ashirk thumma albida ɓawo man bo gedde garande ɓawo man almaasi alshahwaniya gedde laatiɗe ma haɗe dow suuno ngam waɗanɓe gedde suuno allah handoɓe ɓe andi ko ɓe gatta ɗum geddal walla ɓe anda fayarjuna tawba wa yarjuna an yaudu ila rabbihim jalla jalalu wa aduma sultan amma ba'itiɗo biɗa wiya on pat on yinnaɓe on patna on yimɓe aljanna ɓe mbiya enen ɗo en pat en ngala imanaku ɓe mbiya ngam kamɓe jata mbaala ndefa nder julurɗe mbaala ngaɗa keni nder julurɗe haddith wala haraj iyadan billahi jalla wa ala naudu billah min amalihim yattakhiduna almasajida amakina linashri albid'i wa nashri almuhdathat ɓe mbiya mo waɗay kuuɗe maɓɓe kam kañum wala imanaku ha jotta heɓtay lawol imanaku ɓe mbiya goɗɗo man faamay baba ma faamay ɓinguel ma faamay derɗa faamay hakaza yaqul balande kam rewɓe men ma calaje men ma ɓe giɗi sakugo falnahdar min haulai nnas ya ihwani gatanen ɓe hakkilo boɗɗum li annahum dullal
كم أضلوا من خلق الله جل وعلا نويب كالك نرجع بجومراو لقد أضلوا جبلا كثيرا والله وخلقا كثيرا إن ترى الله لورنا كلامه بإيري بدو لا ولا مقول الله لورنا بشر جماء بدو ما بدأهم عليهم كان جومراو تدرو بنيدو ومن يتق الله يجعل له مخرجا ونندي قوت نرمود السنة كو يعني آية وتفسيرنا قال الإمام أبو العالية رحمه الله وهو من سادات التابعين ومن يتق الله في اتباع سنة نبيه يجعل الله له فرجا ومخرجا من عقوبة أهل البدع كومو رنت كيري جوميراو بتوكاغو سنة لابكا كادو جوميراو تدرو بانينو حسنا متجبيني ينغدا ميماتامو ينغدا ميما يمبي بدعة فرجا ومخرجا من عقوبة أهل البدع وهذا ذكره أئمة التفسير ومنهم الإمام أبو عبد الله القرطبي كما في كتاب الجامع لأحكام القرآن كتاب التفسير دليل من درب جد لا تيد كل نيد بدواجي ابن مسعود صحابه جو النبي جو حديث اللوري عند الدارمي بسند صحيح وتوي من جوري تسبا جوكي تسبريجي زمن من تسبريجي بدي من دون بانغاي تسبريجي يمبي بدء أن جوكو جتارون بانغاي o tawi kaaye ɓe mofti yeeso maɓɓe kaaye ɓe ɗo kebbini kaaye yeeso maɓɓe ɓe ɗon lima ɓe kaaye astahfirullah ɓe mando astahfirullah ɓe mando la ilaha illallah ɓe mando ɓe ɗo kewi nder julurde a kuufa ɓe ɗon gaɗa ɗum abou darda nde tawi ɓe hultori yi ko meeɗa yiigo gama julurde annabijo ɗum meeɗay ha annabijo maayi annabijo biɗoɓe bo man yaish minkum badi fasayara ikhtilafan kathira yo yimɓe bo ɗo tammi ko watte a julurde fuu boɗɗum na noon haala man wayi na kala ko yimɓe gaɗi a julurde fuu boɗɗum na noon سي حالا من كفئني دو ميزان الكتاب والسنة بفهم السلف كنجم أبو الدرداء أمي يتوي ابن مسعود ويما أسني ورياو يمبي كالكي ور أسني والوان بكيسة بتوبة عبد الله بن مسعود كان من عالم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن مسعود أتشكو هو تفت بتوكيني بأبو الدرداء بنغاري بنداري دو كو يمبرو بي هي ما أسرى هلكتكم مجوكم النياوي بمعنى سبكم الله وليت ياوي بنجابي بمي ابن مسعود ما أردنا إلا الخير كم من قتروا خير من نفي نا شر من جدي بأنداكم من قتروا شر كان جميم بدأ عندي بو بأنداكم من قتروا شر ابن مسعود وريبي بما أسرى هلكتكم مجرم النياوي هلككم النياوي ما أسرى هلكتكم يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم إن بي مؤمن النهير من جدي عبد الله بن مسعود وكم من مريد للخير لا يصيبه جرد بتهيرو أما هبتطالا والهيرو ناود قوانيا سيلا والمن بولابا جتاوي أدلا مكاني ولا نعطي مثال يعني مثال معروف في بلادنا هنا بين جتا أمته أدلا قروة قلتيونها ورمندو سألوا دلا قروة أدلا قال ويلا أدلا قال فون بنا ولا نانون أدو توكي فون بنا قالتون قروة وني أدو دلا تون لاول قروة وني ton laawol je ɓe ndiɗi dillugo garwa ɗo to an bo a wurtake haɓɓi dongal ma a wi anniyama boɗɗum a tokkake gal woyla aɗo dilla garwa a yottoto garwa na e marɗo anniya tokkiɗo laawol garwa artatama yottago na kuugal ma ɓurata kuugal ma ko ɗuɗgo na ngam gal woyla tokkiɗa ɗo Allah andi wuro jaaɗa pat mbiya garwana ɓe mbiye siwa garwana ɓe mbiye siwa garwana ɓe mbiye siwa aɗo dillani foti aɗo yaha Allah andi gure noy jarata kuugal ma ɗuɗan distance ma ɗuɗan kilométre ji ma ɗuɗan o bo hidde ler tatini o yottake kuugal ma ko seɗɗa hada mathalu sunniyi wal bid'i ɗo misal goɗɗo sunna be goɗɗo bid'a kanjum dewe yimɓe sunna ɗo ɗe pamare amma ɗe jurha Allah yimɓe bid'a bo ɓe bangitinoto be dewe ɗuɗɗe lakinna Allah jalla wala la yaqbaluha Allah jaɓata dewe man mo wi Allah jaɓataɗe enen mbina biɗo ɗum ɗo alladhi la yantiqu anil hawa o wi kama saha anhu min hadithi aishata radiallahu anhu fi sahihain man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun modiɓɓe sunnami raddun ay mardudun gayru maqbulin bil ijma' haala man ka lortete kaga jaɓatake ɓe pottal modiɓɓe sunna nda kuugal ɗuuɗi nda jagi ɗuuɗi efte jooɗe mbaale umme ndare ngiile amma Allah cenno jaɓata kuugal man Allah faddake goɗɗo bid'a bo Allah jaɓantamo tuubu mako sey to acci bid'a mako dekka sey paamen
yimɓe wiyanɓe ɓe ɗo tasba ɓe ɗon gaɗa do'a dow laawol bid'a ɗo Allah jaɓata do'a maɓɓe ɓe pat ɗo Allah jaɓata do'a maɓɓe kala goɗɗo bid'a pat do'a mum sa'atako ko o modibbo ko o liman jumare o limo ko jumare makka to yiɗi ko nde o limo to bid'a o bid'inkejo laawol do'a man gal laawol bid'a o wattangol Allah jaɓata do'a mako ya ikhwani وهذا كلام مروي عن سلف هذه الأمة بل كلام موجود في سنة النبي صلى الله عليه وسلم سنة النبي سبك دوما آيات الله مو بها لول من درابه كان جميع بدأ كوتت يمبه سنة كوتتا به يمبه بدأ هدوه ngam jawmirawo nalanɓe jippinan tikkere jaɓantaɓe kugal maɓɓe goɗɗo sunna ɓaditoro ha Allah ɓe waygo kuuɗe maɓɓe ɓe soyde hawtugo ɓe maɓɓe ha waɗgo do'ayeje ɗe ɓe gatta iyadan billahi jalla wa ala ɗo hadisewol gotol nder hadise tappinanɗi en ɓural sahabu en annabijo hadithul irbad ibn sariya abdoulah ibn mas'ud asar ma ko giɗɗen sappago nder asarji kollanɗi ɓural sahabu en o wi bana filliha ma ko modiɓɓe sunna o wi man kana mustannan falyastanna biman qad mata ɗo en ɓesdan haala fayin seɗɗa dow masalawol biman qad mat oɗo wolwana yimɓe yiɗɓe nastugo no fewre zaman mako ngam yimɓe je puɗɗi joɗago ha julurde tasba ɗo ɓe yeɗɓe na walla ɓe maayi na ɓe yeɗɓe to o yiɗi wiigo yimɓe ta tokke mayɓe en paami alawol ngol banni kullu sahibi bid'atin ila yawm alqiyama Ahmad Tijani wakkati a wadda bid'a mum na yimɓe ɗon to yimɓe wonɓe yeeso maako ɗo modiɓɓe sunna mbiyaɓe ta tokke mayɓe ɓen mayɓe ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammad Ilyas wakkati a wadda bid'a mum tabligh ha hindu duɓi temeɗɗe taliɗi modiɓɓe sunna mbiya yimɓe ta tokkemo o fewanan annabijo seyɗan wariya mako annabijo waraya mako ta nananemo Allah andinaymo tafsir kuntum khayra umma o fewan ɗo giɗaɗe mako ɗo giɗaɗe sehu mako Rashid Kankuhi ɗo tariqa jashtiya nakshabandiya sahrarudiya diobandiya ɗum turuq sufiya ta tokke ɗum o fewan o getona Allah o mayɗo wakkati man o geeto ta tokke mayɓe ɓen goni mayɓe ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam en paami alawol man bihada nafhamu hada alkalam fahman saliman faamu laatiɗo laɓɗo timmidiɗɗo to Abdullah ibn Mas'ud wiɓe ta tokke yeɗɓe tokke mayɓe fa inna alhayya la tumanu alayhi alfitna geetoɗo hoolare wala ha majjere mako ɓe fitina mako mo mayey bo wodi hoolare na wala hoolare o nanay annabijo wi fi hadithin Mas'ud وي حدثنا الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم قد هو كغليم بالجنة حتى ما تكون بينه وبين إلا ذراع فيسبق الكتاب فيعمل بعمل أهل النار ولا نانو إنن والعكس صحيح نكم جيتو كان ولا هو لا رهامو كان جم صحاب وين النبي جو بنانته نابي موبي بتدوبي درجة ما بمبولوتين جتا إنن نتني بيم بالجنة بفات مويدا بفوين جدارو هذا دين ngam yidgoɓe alama imanakum waygoɓe bo alama nafikare annabijo wi alamatul iman hubbul ansar alamatul nifaq bughdul ansar alama imanaku yidgo ansarin koye ɓena ansarin koye yimɓe madina e annabijo eggi wucce a maɓɓe waygoɓe alama nafikare qala al-imam Rabi' kalam jamil derraɓe min ahsani ma qara'at fi hadha al-bab wallahi nde jangumi haala man ɗo insharaha sadri وفرحت كثيرا بهذا العلم الذي وفقه الله لهؤلاء الأئمة نصحاب وإن بيدن غودي درجة ولا نانون أما أنا النبي سيفي أنصارين كوين هادو ولا نانون ويا المهاجرين والأنصار باوي غيو تو أنصارين كوين ما يدغوبي ألا ما إيمانكم من باب أولى المهاجرين لأن المهاجرين أفضل من الأنصار هذا كلام سليم والله أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم والعلماء بالجمع أندي جنغبي أندي مبي هامود من وندابر دوني أندي بيدو من وشرحوا لنا مثل هذا الكلام فطابت قلوبنا وسلمت صدورنا برد ميدن شيء إنن بو برد ميدن لا تشنيدي تجاه يدقو أصحاب رسول الله تدين قبي غنبيدن صابون بدرجاجي ولا نانون فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم خير هذه الأمة هالكلام لابن مسعود وين دا بيدو
mayɓe ɓe wonɓe yeeso mon luttuɓe ɗo hayra hadihi l umma wala jottiɗo ɓe ha ummatore nde ɗo nane sifaji maɓɓe abarraha quluban wa amaqaha ilman wa aqalluha takallufan wala jottiɗo ɓe labgo ɓernde ɓerɗe maɓɓe laɓɗe noon Allah wi abarraha quluban abarra min albir walbirru huwa alhusn wodgo wa amaqaha ilman wala jottiɗo ɓe modibbaku wala jottiɗo ɓe luggugo andal itammi to on ɗo tiftora ذكرنا غير مرة في دروسنا أثر عن الإمام الشافعي ولوني صاحب وهذا الأثر ذكره ابن تيمية كما في بعض كتبه وي الصحابة هم فوقنا في كل عقل أو علم أو دين صحابة مرن هكلو صحابة مرن أندل صحابة مرن دينا كوجي تتلو ولا مؤير يتي مؤير من كوجي تتي العقل والعلم والدين هكلو أندل بيدينا يوغل كوجي من تتلو پر صحابة مرن saabo en jottaaki ɓe ha masala wal man ta tamme margo andal ɗo ɓe windugo defte de heta yusuful qaradawi en ɗo min nde defte na ahmad tijjani naɓe ɗo gadda deftere jawahirul maani na mohammad zacaria sewu jamatu tabliwi nde malfusat ilyas na mohammad ilyas ɗo wolwa oɗo tongo kanjum ɓe kurata jotta wahyu je jippi dow mohammad ilyas ina deftere man malfusat ilyas kala wahyu je jippi dow mohammad ilyas par oɗo tongo ɓe welde urdu ɓe transmete deftere ma ɓe gartiri ɓe arabia ɓe français ɓe cankitinde ha duniya inde mare malfusatu muhammad ilyas kitab shirki bid'i wa khurafat yasumu anna muhammad ilyas nabiyun fi hadi lkutub ɓeɗo aaƴa wahyu ɗo jippo dow muhammad ilyas radda allahu kaydan wa kafa almuslimina sharrahum yanshuruna الشرك بهذا تاتمو ngam ɓe mbiye goɗɗo docteur walla oɗon mari licence walla oɗo jangina université kaza walla oɗon limage lourde kaza saabo en binduɓe deftena saabo en goodi jammoje ɗo na saabo en annabijo ɗo ɓe ɗon ardo julurde na annabijo wonno liman walla na banni tatammo ɗon ngam yimɓe mari inde ɗon jottoto saabo en ndey ɓe gadda bidu'aji ɓe tasbe ɓe mbiyana ɓe kaza on giyayi o liman jumare na kanko woni mawɗo modiɓɓe na kanko o liman na kanko o docteur na kanko o kaza hada la yunzar ilay kuje ɗo ɗe giyatake deraɓe dina heftortake ɓe alqabji man sey to jammoje man ɗo ɗeɗo cobotiri ɓe tokkago sunna teɗo cobotiri ɓe tokkago sunna kam jammoje man ɗe dokkimo hayru amma to ɗe cobotire ɓe tokkago sunna tiñere woore ɓuran jammore man teddugo ha Allah هكذا قال أئمة الإسلام هذه الأمور لا تساوي بصلة إذا لم تصحبها سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم قلت ومن جماعة التبليغ ويم من قرتون جاواز مبه ولا وي اجتماع مبه كو دكتور عمري كو لمن جماعة تينير قران أندل ماكو درجة الله هذا كلام سليم يا إخواني هذا هو مفهوم الدين الصحيح قام أندل من قال نفاي مسكو قال نفا قدو أندل من قال لمت من العلم الذي لا ينفع در أندل قال نفته فعلمه صار حجة عليه أندل ما كورت حجة وماكو إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون من غش أمتي فليس مني on zambiɗo ummatore on wala nderam modiɓɓe sunna mbi wala ɓuranɗo zambago bo ba goɗɗo biyanɗo yimɓe jeeyi ha bidɗa wala ɓuranɗo mo zambago ummatore oɗo ɗo o kuperde rujo tollidanɗo zambotoɓe pat mawnugo modiɓɓe sunna man atahu rajulun fashawarahu fadallahu ala mubtadi'in faqad aana ala hadmi l'islam man qala hadha alkalam الإمام الفضيل بن عياض متنجي هذا من هاماك الإمام البربهاري الإمام المبطط رحمه الله وغير واحد من أهل العلم تقول وريها موسكة جوم أندلجو ويمو واني أسيني يمبه دو كميانا مبنا مجنغن منانا وازو مبنا تو يمبه من دو يمبه بدا ويمو ياها مبه مودب سنة فقط أعان على هدم الإسلام وولتي دو يبن قدينا